নমস্কাৰ মোৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল আজি আমি এডমিশন অফ এ নিউ পাৰ্টনাৰ চেপ্টাৰ 2 প্ৰেক্টিকেল প্ৰবলেম এটা সলভ কৰিবলৈ যিবোৰ একাউন্টিং ট্ৰিটমেন্ট দৰকাৰ পৰিব সেইখিনিৰ ওপৰত অকমান ডিসকাশন কৰিম আৰু লগতে মই দেখুৱাই দিম হাউ ইউ ক্যান ইউজ মাই শৰ্টকাটস টু সলভ এ প্ৰেক্টিকেল প্ৰবলেম যিবোৰ প্ৰবলেম বেসিক্যালি আমাৰ এক্সামত দিয়া হয় এক্সামত আমাক যিবোৰ সুধে আমি গোটেইবোৰ প্ৰেক্টিকেল কেইটামান একাউন্টিং ট্ৰিটমেন্টৰ থ্ৰুত সলভ কৰিব পাৰিম সেই একাউন্টিং ট্ৰিটমেন্টক মই এটা অৰ্ডাৰত এটা সিকোয়েন্সত মানে এটাৰ পিছত এটা কৈ এখন লিষ্ট প্ৰিপেয়াৰ কৰি দেখুৱাম তোমালোকক আৰু সেই লিষ্টখন যদি এপ্লাই কৰিবলৈ শিকি যোৱা তেতিয়া হলে আমি আটাইবোৰ প্ৰেক্টিকেল প্ৰবলেম সলভ কৰিব পাৰিম প্ৰেক্টিকেলৰ এই একাউন্টিং ট্ৰিটমেন্টৰ লিষ্টখনত মই ট্ৰিটমেন্টবোৰক মাত্ৰ 5টা হিটানত 5টা ডিফাৰেন্ট হেডত ডিভাইড কৰিছো আৰু সেই 5টা ডিফাৰেন্ট হেড একেটা প্ৰেক্টিকেল প্ৰবলেমত at least আমাৰ এক্সামত সোধা প্ৰেক্টিকেল প্ৰবলেমছবোৰক একেলগে নালাগে কিন্তু কোনবোৰ প্ৰেক্টিকেল প্ৰবলেমছত কোনবোৰ একাউন্টিং ট্ৰিটমেন্টৰ দৰকাৰ পৰিব সেইখিনি ডিপেন্ড কৰিব দা ইনফৰমেশন গিভেন ইন আওয়াৰ কোৱেশ্চন প্ৰশ্নত যিবোৰ তথ্য দিয়া থাকিব তাৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰি গতিকে তোমালোকে প্ৰথমতে প্ৰেক্টিকেল প্ৰবলেমটো পঢ়ি চোৱাৰ লগে লগে কোনকেইটা একাউন্টিং ট্ৰিটমেন্ট সেই পাৰ্টিকুলাৰ প্ৰবলেমটো দৰকাৰ পৰিব বিচাৰি উলিয়াব লাগিব আৰু তাৰ পাছতে সলিউশন ষ্টাৰ্ট কৰিব লাগে প্ৰথমতে মই সেই একাউন্টিং ট্ৰিটমেন্টৰ লিষ্টখন তোমালোকক প্ৰভাইড কৰিছো মানে লিষ্টখন এবাৰ ৰিকল কৰাই দি আছো লগতে বাই দি ৱে ইয়াতে মই তোমালোকক ডিটেইলছত যেহেতু প্ৰেক্টিকেলৰ সেই একাউন্টিং ট্ৰিটমেন্টস কেইটা খালি ৰিকল হে কৰাই দিম ডিটেইলছত ইয়াতে ব্যাখ্যা কৰা পসিবল নহব those who want that shortcuts তেতিয়া হলে মোক তোমালোকে কন্টাক্ট কৰিবা মই তোমালোকক এটা pdf ফৰমেটত একাউন্টিং ট্ৰিটমেন্টস খিনিও প্ৰভাইড কৰি দিম ফৰ শিওৰ তো একাউন্টিং ট্ৰিটমেন্ট কেইটা মই এখন লিষ্টৰ দ্বাৰা তোমালোকক বুজাই দিবলৈ ট্ৰাই কৰিম সাবা First, I will write these things. এইকেইটা মই লিখি লম লিষ্ট খনৰ কথা কৈছো ট্ৰিটমেন্ট নম্বৰ 1 ট্ৰিটমেন্ট নম্বৰ 2 A B C ট্ৰিটমেন্ট নম্বৰ 3 number 4 number 5 number 5 is divided broadly into two parts as part A and part B. Part A again can be divided into two parts, left hand side, then right hand side. Under left hand side, we need another 3 accounting treatments, namely A, B and C. But on the right hand side, we need only one accounting treatment. So, yate ako tumaloke division korar kono dorkar nai. Now the biggest question is a symbol bur je moi use korisu what does this symbols means so moi mok jekhiniye follow koriba teulokor karone he ei accounting treatment or symbol bure work koribo june ei accounting treatment or list khon belek koi prepare koriba ei code language bure teulokor karone kam nokoribo মই আকৌ এবাৰ তোমালোকক কৈ দিছো যে these accounting treatments are not fundamental মানে এনেকৈ সলভ কৰিব লাগিব হেতু কথা নহয় you can solve your practical problem from starting here from any point of time but যদি তোমালোকে practical problem to as a beginner start কৰিছা তেতিয়া হলে মই তোমালোকক কম you need to maintain an uniformity তোমালোকে একে ধৰণে problems বোৰ solve কৰিবলৈ try কৰিবা তেতিয়া দেখিবলৈ পাবা question to দিয়া থকা আটাইবোৰ একাউন্টিং ট্ৰিটমেন্ট এটাও ল্যাপস নপৰাকৈ এটাও অমিট নোহোৱাকৈ তোমালোকে সলভ কৰিব পাৰিবা so before that I will start elaborating the meaning of these accounting treatments এইবোৰৰ accounting treatments or মই কেৱল তোমালোকক explanation এটা orally দি যাম মুখে মুখে কৈ যাম number 1 একত আমি কৰিম calculation of sacrificing ratio মানে ত্যাগৰ অনুপাত গণনা কৰিব লাগে একেবাৰে প্ৰথমতে এই sacrificing ratio to calculate কৰাৰ essentiality to আহিব depending upon the information given in our question প্ৰশ্নত আমাক দিয়া থকা তথ্যখিনিৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰিহে whether sacrificing ratio you need to calculate গণনা কৰিব লাগিব or not নে নালাগে হেখিনি তোমালোকে জানিব পাৰিবা I will provide a hint over here তাতে এটা মই তোমালোকক hint দিম how you can bypass this calculation এই calculation to নকৰাকৈ তোমালোকে কেনেকৈ bypass কৰিব পাৰিবা
sacrificing ratio to pabo pariba. I will give you a hint. Eta tar moi tumalogok ingit di dim. Number 2. Accounting treatment number 2 আমি তিনিটা পার্ট লিখিছো এই তিনিটা পার্ট at a time একে লগতে প্রয়োজন নহয় out of these three any one accounting treatment basically can be seen in the question given in our question exam আমি এক্সামত পোৱা কোৱেশ্চনছ বিলাকত এই তিনিওটাৰ মাজৰ যিকোনো এটা থকাহে প্ৰায় দেখা যায় তিনিওটা একেলগে নিদিয়ে since all the accounting treatments are to some extent similar একে ধৰণৰে হয় সেইকাৰণে গোটেইকেইটা accounting treatment একেলগে নিদিয়ে Number 2 is stand for number A distribution of accumulated reserve means কেতিয়াবা question টুত আমাক আগৰে পৰা reserve amount বা সঞ্চয়ৰ টকা দিয়া থাকে এই সঞ্চয়ৰ টকাখিনি আমি before admitting a new partner all partners or মাজত ভগাই দিব লাগে তো আমাক number 8 2-8 distribution of accumulated reserve লবলৈ দিছো এতিয়া ইয়াতে এটা question আহিব তোমালোকৰ how you can know whether there is accumulated reserve or not question not accumulated reserve dia ase ne nai hetu tumaleke keneke bisari paba moi exact place eta koi dim tumalokok aru proper word use kori dim ki keyword use kora hoy je question tut accumulated reserve ase ba nai gom paba basically amar question ot ekhon balance sheet dia thakibo agore pora aru he balance sheet or liability side ot dia thakibo pare reserve or reserve fund or general reserve by using these three keyword ei tiniotar jikono eta word use kori dibo taku kun dikhot dia thakibo balance sheet or liability side ot dia thakile thakibo if it is given in the balance sheet as a liability by any of these three words tetia hole he accounting treatment to dorkar poribo otherwise you can leave this accounting treatment mane practically eitu ketia dorkar poribo jodi he question ot dia thaki aru dia thakibo means code dia thakibo lagibo of course balance sheet or liability side ot ki word use hobo either reserve or reserve fund or general reserve এইখিনিৰ বাদে বেলে কোনো ওয়ার্ড ইউজ নহব আৰু বেলে কোনো প্লেসত ৰিজাৰ্ভৰ এমাউন্ট দিয়াও নাথাকিব থাকিলে তাতেই থাকিব ইজ দ্যাট ক্লিয়াৰ নেক্সট পইণ্ট undistributed profit now what is the meaning of undistributed profit now see if a partner is admitted at the end day of a financial year eta বিত্তীয় বৰ্ষৰ শেষৰ তাৰিখত যদি এজন অংশীদাৰক অন্তৰ্ভুক্ত কৰা হয় বেসিক্যালি সেই ফাৰ্মখনত previous year or kisu profit distribute koribolai baki thakibo for sure hey profit khinit new partners jone claim koribo nuare kuno nijor part gotike hey part khini puroni onkhidar hokole before admitting the new partner nije bhogai lobo so heitu kwa hobo distribution of undistributed profit question ot eitu treatment lagibo ne nalage heitu kenekoi tumaloke gom paba question or balance sheet ot again balance sheet ot liability side ot profit and loss account jodi ei keyword tu poa tumaloke tetia hole janiba there is undistributed profit in the firm protisthan khonot profit bitoron koribolai baki ase buli gom paba jodi he question or balance sheet ot liability side ot profit and loss account namor item eta dia thake jodi na thake tetia hole you can leave this accounting treatment also যদি থাকে তেতিয়া হে তার ট্রিটমেন্ট হবো কিনু থাকিব হেতু তো পাছত মই ডিসকাস করি নেক্সট পয়েন্ট নাম্বার 2C এইটো হৈছে ফর আনডিস্ট্রিবিউটেড লস সদায় যে প্রফিটে থাকিব তেনেকুৱা নহয় sometimes there may be some undistributed loss also last year এই লস থকাটো আমি কেনেকৈ গম পাম again this amount will be given inside the balance sheet but not as a liability this time as an asset hisabe dia thakibo aru keyword same profit and loss account bule use kora hobo because profit and loss account will show profit as well as loss also profit and loss account dekhwa hoy aru loss o dekhwa hoy so in a question either this may be given or this eitu hoytu dia thakibo pare nohole eitu dia thakibo pare at the same time profit aru loss duyota dia ketiao thakibo nohare clear so eta question ot
undistributed profit or loss or accumulated reserve ইয়াৰ ট্ৰিটমেন্ট লাগিব নে নালাগে সেইটো ডিপেন্ড কৰিব ইনফৰমেশন গিভেন ইন আৱাৰ কোৱেশ্চন কেনেকৈ আইডেন্টিফাই কৰিব পাৰি undistributed accumulated reserve দিয়া থাকিলে balance sheet or liability side দিয়া থাকিব কি word use কৰিব reserve fund or general reserve any one of these three এই তিনিওটাৰ যিকোনো এটা word use হ'ব number b undistributed profit where this item may be given inside the balance sheet as a liability by the keyword profit and loss account or balance এনেকৈ দিয়া থাকে as a profit next jodi undistributed loss dia thake again this item will be given inside the balance sheet but this time not as a liability but as an asset aru keyword ki use kora hobo profit and loss account use kora hobo this will be our accounting treatment number 2 logote eketa kotha koi thoi disu this accounting treatment is not compulsory at all etu je thakiboi lagibo tenekwa kono dhora bandha kotha nai kisuman questionot thake কিছুমান কোৱেশ্চনত নাথাকিবও পাৰি অলৰাইট নেক্সট মুভ অন টু number 3 is standing for revaluation of assets and liabilities business venture khonot business firm khonot at the time of admitting the new partner যিখিনি assets and liabilities থাকিব তাৰ present value find out কৰা process টুকে কোৱা হয় revaluation of assets and liabilities details of ইয়াৰ ওপৰত কথা কম যদি হে লাগে then feel free to comment me মোক comment কৰিবা মোক contact কৰিবা I will discuss all these things properly আকৌ মই ভালকে তাক explain কৰিম one by one মই just ইয়াতে এবাৰ recall হে কৰিছো because I want to show you how you can use these things ব্যৱহাৰ কেনেকৈ কৰিব পাৰা সেইটো হে মই তোমালোকক দেখুৱাব খুজিছো considering that you know these things মই ধৰি লৈছো যেন তুমি এইবোৰ কথা জানা যদি না জানা feel free মোক contact কৰিবা I will definitely show you the accounting treatment of these things also দেখুৱাম আকৌ details on so now what is revaluation of assets and liabilities revaluation of assets and liabilities is just a process of knowing the present value of assets and liabilities that already possessed already held by the firm প্ৰতিষ্ঠানখনে ইতিমধ্যে যিখিনি সম্পত্তি আৰু দেনা ধাৰণ কৰি ৰাখিছে সেইখিনিৰ বৰ্তমানৰ মূল্য জনা প্ৰক্ৰিয়াটোকে কোৱা হয় পুনৰ্মূল্যায়ন so due to revaluation effect যদি হুধা তাৰ প্ৰভাৱ কি যদি হুধা তেতিয়া হলে মই কম due to revaluation the value of some assets may goes up and some assets may goes down কিছুমান সম্পদৰ মূল্য বাঢ়ে কিছুমান সম্পদৰ মূল্য কমি যায় similarly some liabilities may increase and some liabilities may decrease কিছুমান দেনা বাঢ়ে কিছুমান দেনা কমি যায় এইটো এটাৰ ইম্প্যাক্ট ওভাৰঅল ইয়াৰে ওপৰত আমি যদি কব লাগে তেতিয়া হলে due to revaluation ফাৰ্মখনত কেতিয়াবা প্ৰফিট হয় আৰু কেতিয়াবা ফাৰ্মখনৰ লছও এৰাইজ হোৱা দেখা পাও আৰু এই প্ৰফিট বা লছ suffer আৰু bear কৰিব লাগিব obviously the old partner new partner এ ইয়াৰে ওপৰত কেতিয়াও ভাগ লবলৈ না যায় so this is called revaluation of assets and liability this is also not a compulsory one এইটো এটা বাধ্যতামূলক accounting treatment নহয় in some cases the revaluation of assets may required and in some cases it may not be required কেতিয়াবা কিছুমান প্ৰশ্নত ইয়াক দৰকাৰ পৰিব কিছুমান প্ৰশ্নত ইয়াক দৰকাৰ নপৰে next move on to number 4 more karone number 4 accounting treatment is for capital treatment of capital এইটো accounting treatment mandatory মানে এইটো বাধ্যতামূলক প্ৰতিটো কোৱেশ্চনত for sure এটো থাকিবই reason কি as a new partner when he got admitted he should bring some cash in the form of cash some capital তেও নগদ টকাৰ মাধ্যমেৰে কিছু মূলধন আনিবই লাগিব তেও যদি আনিব নোৱাৰে তেতিয়া হলে he cannot become a partner তেও এজন অংশীদাৰ হ'ব নোৱাৰিব so this is a mandatory or a compulsory treatment যিটো প্ৰত্যেকটো প্ৰশ্নত থাকিবই আৰু ইয়াৰ বাবে কোনো ডিটেইলছ আমি accounting treatment হিকাৰ দৰকাৰ নাই only single journal entry is enough normal যিটো capital owner entry হয় সেই এন্ট্ৰিটো জানিলেই হ'ব ইয়াৰ বাবে কোনো ডিটেইল accounting treatment দৰকাৰ না থাকে and this is very clear এইটো খুবই স্পষ্ট কোৱেশ্চনত এডজাস্টমেন্ট আকাৰে এইটো দিয়া থাকিব the new partner how much cash he brought in for his capital তেও মূলধন আকাৰে কিমান টকা আনিছে স্পষ্টকৈ উল্লেখ থাকিব you don't need to bother for that তুমি আকৌ তা গণনা কৰিবৰ কাৰণে কোনো যত্ন বা কষ্ট কৰিব লগা definitely নহয় next move on to the number 5 this is the heart of this problem এই প্ৰবলেমটোৰ এইটুক মই হাৰ্ট বুলি কম reason কি
এইটোত তোমালোকে দেখিবলৈ পাইছা লটস অফ একাউন্টিং ট্ৰিটমেন্টস মই ফিগাৰ আউট কৰিছো কিন্তু গোটেইবোৰ একে সময়তে দৰকাৰ নপৰে ফৰ শিওৰ হেতুও মই তোমালোকক কৈ থৈ দিছো গোটেইবোৰ একেলগে দৰকাৰ নপৰে বাট এট দ্য টাইম অফ লাৰ্নিং we need to learn all these things গোটেইবোৰে তুমি আমি শিকিব লাগিব শিকাৰ টাইমত বাট প্ৰ্যাকটিক্যালি যেতিয়া আমি প্ৰশ্ন এটা পাম তেতিয়া এই গোটেইবোৰৰ মাজৰ কোনোবা এটা পাৰ্টৰ দৰকাৰ পৰে কৰবাত এটা পাৰ্টৰ দৰকাৰ নপৰে কিন্তু কোৱেশ্চনত এইটোৰ নিচিনাকে এইটো ট্ৰিটমেন্টটো প্ৰায় ম্যান্ডেটৰী মানে থাকিবই now what is this এইটো কি ট্ৰিটমেন্ট অফ গুডউইল তাত মোৰ লিখাৰ ঠাই নহল ইয়াতে মই লিখি দিছো ট্ৰিটমেন্ট অফ গুডউইল well see new partner জনে যেতিয়া ফাৰ্মখনত জয়েন কৰিব তেতিয়া তেওঁ ফিজিক্যালি প্ৰেজেন্ট থকা আটাইবোৰ এসেটস বা লায়াবিলিটিজৰ কাৰণে কিবা নহয় কিবা কন্ট্ৰিবিউশন আনিব আৰু সেই কন্ট্ৰিবিউশনটো তেওঁ ইন দা ফৰ্ম অফ ক্যাপিটাল আনিব ৰাইট বাট old partners কেজনে বা sacrificing partner কেজনে তেওঁৰ হৈ sacrifice কৰা partner কেজনে কি কব যে since you just joined into an existing business firm এখন চলি থকা ব্যৱসায়তে তুমি জয়েন কৰিলা the pain and the sacrifice we made from the beginning from till today আজিলৈকে আমি যি কষ্ট কৰি প্ৰতিষ্ঠানটোক ঠেলি ঠেলি ইয়ালৈকে আনিছো তাৰ কষ্টৰ মূল্যটো তুমি এটা দিব লাগে right The sacrifice made by the sacrificing partner have to compensate by the new partner in the form of some cash. এই নতুন কি অহা partner জনে irrespective of this amount in addition to this capital অতিৰিক্তকৈ তেওঁ কিছু cash আনিব লাগে to buy his share of goodwill. তেওঁৰ ভাগৰ সুনামৰ অংশখিনি কিনি লবলৈ তেওঁ কিছু cash আনিব লাগে ইয়াতে চাবা এটা আমি problem কেতিয়াবা ফেস কৰিব লগা হয় নাম্বাৰ 8 টো মই কি কৈছো for premium for goodwill পুনামৰ কিস্তি নতুনজন পাৰ্টনাৰে in addition to his capital need to bring some cash for the sacrificing partner as gift পুনামৰ মূল্য বুলি যদিও কৈছো নিজৰ মনটো বুজাই ৰখা যে নিউ পাৰ্টনাৰ জনে Capital আনিব বিজনেস কৰিবলৈ আৰু কিছু এক্সট্ৰা ক্যাশ আনিব তেওঁৰ বাবে স্যাক্ৰিফাইস কৰা পাৰ্টনাৰ কেজনৰ মন ভাল লগাবলৈ সিম্পলি ইখিনি বুজি ৰখা লিখিব নালাগে বাট এইখিনি তুমি মনত ৰাখা যে the new partner have to pay some gift in the form of cash to the partner who sacrifice at the time of admitting him তেওঁক অংশগ্ৰহণ কৰোৱাৰ টাইমত যি সকলে ত্যাগ কৰিছিল সেই সকলৰ বাবে কিছু ক্যাশ আনিব লাগে now এই পার্ট এর আন্ডারত আকো মই লেফট হ্যান্ড সাইড রাইট হ্যান্ড সাইড কিয় লিখিছো তার মিনিং কৈ আছো sometimes the new partner can bring extra cash in addition to capital for premium for goodwill মানে নতুনজন অংশীদাৰে এক্সট্ৰা কৈ নগদ টকা আনিব পাৰে প্ৰিমিয়াম ফৰ গুডউইলৰ কাৰণে বা তেওঁৰ ভাগৰ গুডউইল খিনি কিনি লবলৈ but sometimes he may not be able to bring additional cash for premium for goodwill কেতিয়াবা পার্টনার জনে কব পারে মোৰ হাতত যিখিনি টকা আছিল সেইখিনি মই তো ক্যাপিটালত লগাই দিলু I don't have cash or I don't have extra money to pay your compensation তোমাৰ ক্ষতিপূৰণ খিনি দিবলৈ মোৰ হাতত আৰু টকা নাই কেতিয়াবা তেনেকৈও কৈ দিব পাৰে এই পার্টনার জনে নতুন জনে but condition to কি জানানে condition to হল the sacrificing partner never allow a new partner to join into the firm until he have not pay anything for premium for goodwill সুনামৰ কিস্তিৰ টকা আদায় নিদিয়া পৰ্যন্ত এজন পাৰ্টনাৰক কোনো কাৰণতে বাকি সকল পাৰ্টনাৰে বা ওল্ড পাৰ্টনাৰে নিজৰ ফাৰ্মত জয়েন কৰিবলৈ নিদিব তো তেতিয়া কেনেকৈ ডিল কৰা হ'ব সেই ডিল কৰা প্ৰসেসটো আমি ৰাইট হ্যান্ড সাইডত লিখিছো সেইখিনিকে মই দুটা ভাগত কৈছো আকৌ এবাৰ মই কৈ দিছো এইখিনি অকমান কমপ্লেক্স হ'ব পাৰে নিউ পাৰ্টনাৰে যেতিয়া ফাৰ্মত জয়েন হ'ব তেও ক্যাপিটালত উপৰিও কিছু এক্সট্ৰা ক্যাশ আনে as a gift for the sacrificing partner clear sometimes that new partner can bring the premium আনিব পাৰে and sometimes he may not be able to bring the premium কেতিয়াবা তেও প্ৰিমিয়ামৰ টকা এক্সট্ৰা কৈ আনিব নোৱাৰো বুলি কয় কিন্তু নোৱাৰো বুলি কলে পুৰণি পাৰ্টনাৰ কেজনে বা স্যাক্ৰিফাইসিং পাৰ্টনাৰ কেজনে তেও এলাউ নকৰে as a new partner to join into the firm ফাৰ্মত জয়েন কৰিবলৈ এলাউ নকৰে তেতিয়ালে তোমালোকৰ মনত এনেকুৱা ভাব আহিল নেকি যে if he can't bring premium for goodwill
তেতিয়া হলে তেওঁলোকৰ এগ্ৰিমেন্ট কেনসেল হৈ যাব আৰু নতুনজন পাৰ্টনাৰক ৰিজেক্ট কৰি পঠাই দিব যে ইউ কান্ট বিকাম এ পাৰ্টনাৰ ইন আৱাৰ ফাৰ্ম সিন্স ইউ আৰ আনএবল টু ব্ৰিং প্ৰিমিয়াম ফৰ গুডউইল নকৰে তেনেকুৱা কি বুদ্ধি কৰিব যদি তুমি ক্যাপিটেলৰ উপৰিঞ্চি টকা আনিব পাৰা ইটস ফাইন ইটস কোৱাইট গুড খুব ভাল কথা বাট যদি নোৱাৰা we have a choice amar eta choice ase kune kobo ekhini sacrificing partner suppose the new partner amount eta koisu suppose the new partner bring 50000 as his capital aru teo anibo lagisil premium for goodwill just rupees 10000 10000 extra anibo lagisil all total teo anibo lagisil 60000 rupees but teo koi dile am unable to bring this 10000 more hatat ji asil 50000 take capital hisabe anichu sacrificing partner etio ki kobo janane you can bring capital as and when you want to bring jetiai mon tetiai tumi capital anibo pariba additional capital introduce koratu any partners can bring at any point of time jikuno samoyte tumi capital aku anibo pariba but the gift you need to brought in at the time of admission অন্তৰ্ভুক্তিৰ সময়তে যিখিনি গিফট আমাৰ বাবে তুমি আনিব লাগিব সেইখিনি পিছলৈ আনিব নোৱাৰা গতিকে ডু এ থিং এটা কাম কৰা এই 10000 rupees তুমি 50000 ৰ পৰা মাইনাস কৰা তোমাৰ ক্যাপিটেল তুমি ইনভেস্ট কৰা 40000 আৰু এই 10000 rupees আমাক প্ৰভাইড কৰা as premium for goodwill how tricky is not it clever work কৰিব smart work কৰিব কোনে sacrificing partner so যদি new partner can bring premium for goodwill tetia hole amak right hand side or ei entries khini lagibo aru jodi question ot koi dia thake je new partner cannot bring sufficient amount for premium for goodwill ei khini na lagibo ei khini clear ei dutat mane or buli kobo para either the left hand side or the right hand side may be required to solve the practical problem particular practical problem korbat eikhini lagibo korbat eikhini lagibo now if the partner can bring premium for goodwill yate ko a b c eiburor meaning ki well jetia premium or toka khini teo anibo tetia tar eta record rakhibo lagibo to number a is to record the amount brought in by the new partner as premium for goodwill punamor kistir babe teo na toka khini yate record kori rakha hobo number b he toka khini teo anise kar babe for the sacrificing partner as a gift to sacrificing partner ok bhogai dibo lagibo hey bhogai diar kam purpose ami yate ta accounting treatment korim normally eta journal entry pass korim ami eitut to question ot amak jodi the new partner can bring premium for goodwill bili kwa hoy tetia hole ei duta entry compulsory duotai dibo lagibo mane toka khini ona bilio record rakhibo lagibo aru toka khini ami sacrificing partners ok bhogai dibo lagibo now what is number c sometimes question ot koi dia thake je ei sacrificing partner e jikhini toka premium or pora nijor bhagot pale hei toka khini teoloke withdraw kori personal use koribo pare eikhini toka to teolokor babe new partner jone ona gotike the sacrificing partner have right to use that money for their personal use nijor babe teoloke kharos koribo pare aru jodi teoloke bisare tetia hole they can keep the money in the business organization and they can further invest that money in the business firm so a to depend koribo the information given in our question sometimes ama koi dia thake the sacrificing partner withdraw the entire amount of premium for goodwill from their part teolokor onkhor toka khini uliai loi gol buli koy sometimes half of the premium money withdraw by them ketiaba adha uliai niye buli koi die and sometimes no information may be given whether they withdraw or not uliai se na nai ulia ketiaba heitu koi dia na thake in that case you don't need to do any accounting treatment for this etur babe kuno accounting treatment koribo na lagibo so it is advisable tumi heitu assume koriba toka khini uliai niya nai jodi he question is silent about the withdrawal uliai niya purpose jodi eku koi ni dia tetia hole you don't need to go to pass an additional entry pass koribo na lagi practically jodi moi kau tetia hole since 2012 to 2025 এই 13 বছৰত 14 বছৰত মই মাত্ৰ এবাৰ এক্সামত এনেকুৱা এটা কোৱেশ্চন অহা দেখিছো যিটো কোৱেশ্চনত half of the premium withdrawn by the sacrificing partner বুলি এটা সেন্টেন্স লিখা আছিল মানে নিজৰ ভাগৰ প্ৰিমিয়ামৰ পৰা আধা আধা টকা উলিয়াই নিছিল বুলি সেই কোৱেশ্চনটোত কোৱা আছিল বাকি যিমানবোৰ কোৱেশ্চন পাইছো সেই কোৱেশ্চনত এই পাৰ্টটো সাইলেন্ট আছিল গতিকে a and b is compulsory but c is not compulsory next if
the new partner cannot bring additional capital for premium for goodwill যদি extra কৈ আনিব নোৱাৰি এই মাত্ৰ কৈ উঠিছো তেতিয়া হলে ক্যাপিটেলৰ পৰা এডজাস্ট কৰিব sacrificing partner কেজনে for that you need to pass only one journal entry এটা মাত্ৰ entry pass কৰি দিলেই হ'ব by debiting the new partner's capital account and by crediting the sacrificing partner's capital account ইয়াতে যত দুটা compulsory sometimes 3 নম্বৰ টোৰ দৰকাৰ পৰিব পাৰে but from right hand side যদি এইটো নহয় এইটোহে হয় তেতিয়া হলে you just need to pass a single journal entry so this is the accounting treatment from part A now what is part B part B is very simple very simple sometimes the value of goodwill may be given twice in the question কেতিয়াবা goodwillৰ মূল্য আমাৰ questionত দুবাৰ দিয়া থাকে how কেনেকৈ sometimes the value of goodwill may be given inside the balance sheet as well as an adjustment কেতিয়াবা balance sheet or ভিতৰতো দিয়া থাকে by the way goodwill is an asset don't forget goodwill এবিধ সম্পত্তি so balance sheet or ভিতৰত দিয়া থাকিলে goodwill ক'ত দিয়া থাকিব inside the balance sheet as an asset সম্পত্তি হিচাপে দিয়া থাকিব so if the goodwill is given twice as an adjustment as an asset then what you need to do কৰিব কি লাগিব এই entry to only and only then required when the goodwill is exist as an asset inside the balance sheet যদি balance sheet ভিতৰত goodwill asset হিচাপে দিয়া থাকে তেতিয়া হলে এই part B accounting treatment to দৰকাৰ পৰিব otherwise if the goodwill is only given in the adjustment but not in the balance sheet as an asset then you don't need this accounting treatment clear আকৌ ৰিপিট কৰিছো যদি গুডউইলৰ মূল্য বেলেন্স শীটৰ ভিতৰত আগৰে পৰা দিয়া থাকে এডজাস্টমেন্টটো আছে বেলেন্স শীটৰ ভিতৰতো আছে বেলেন্স শীটৰ আইটেমছ বুৰক আমি ওল্ড আইটেমছ বুলি ৰিগাৰ্ড কৰিম বুজিলম আৰু ওল্ড আইটেমক কেনসেল কৰিবলৈ ৰাইট অফ কৰিবলৈ অবলোপন কৰিবলৈ আমি এটা সিম্পল জাৰ্নাল এন্ট্ৰি পাস কৰিম এই জাৰ্নাল এন্ট্ৰিটো সদায় না লাগে দিস ইজ নট এ ম্যান্ডেটৰি ওয়ান এটো বাধ্যতামূলক নহয় ইফ দা থিংস হ্যাপেন then only you need this part B so overall this 5 accounting treatment is very crucial very important but out of these 5 more opinion of number 4 and number 5 these two are most important out of these 5 এই পাঁচটাৰ ভিতৰত এই দুটা আটাইতকৈ important this is the easiest one আটাইতকৈ সহজ এইটোৱে number 5 is not difficult but this is pretty lengthy অকমান দীঘলীয়া হয় হেতু মই গম পাইছো but you need to remember these things in this way এই ধৰণে তোমালোকে তাক মনত ৰাখিব লাগিব and one more important thing I am repeating the thing if you don't know the accounting treatment of all these things যদি ইয়াৰ accounting treatments বোৰ নাজানা তেতিয়া হলে feel free to contact me I will provide you the accounting treatment of all these things in a PDF form মই এটা PDF ফৰ্মত এইবোৰ দি দিম তাৰ পিছতে তোমালোকে ইয়াৰ accounting treatment means see মই ইয়াত কৈছো যে you need to distribute the amount of accumulated reserve you need to distribute the profit you need to distribute the loss but how কেনেকৈ ভগাম ultimately you need to know the accounting treatment basically এনেকে example দিয়া এইখিনিটো diagnosis এজন ডক্টৰৰ ওচৰলৈ গৈছা before prescribing any medicine তেও তোমাক টেষ্ট কৰিবলৈ কৈছে কেইটামান টেষ্টৰ ৰিপৰ্টত যদি হে কিবা এটা পজিটিভ নেগেটিভ কিবা এটা আহিছে জুনে তোমাৰ ৰিপৰ্টখন বনাই দিছে মানে যত ডায়াগনোসিস কৰিছা he will not going to prescribe any medicine তেও মেডিসিন লাগে না লাগে একো নকব তোমাক ৰিপৰ্টখন হে দি দিব যদি ৰিকোয়াৰমেন্ট হয় তেতিয়া হলে দা ডক্টৰ again prescribe medicine so here these are the diagnosis report এইকেইটা তোমাৰ ৰিপৰ্ট হে depending upon the requirement তুমি তাৰ accounting treatment জানিব লাগিব that means you need to know the name of those medicines as well as the doses of medicines that's it clear so এনেকৈ আমি admissioner question to learn কৰিলম but believe me if you are able to apply these tricks or the treatments then এটাও আমাৰ HS levelৰ practical problem unsolved নাথাকে and that's my assurance তোমালোকক দিয়া thank you so